Saya kom. Ini kamu tak suruh bantuin itu anakmu. Kenapa itu baru tak? Iya, gimana mau bantuin Ya, orang tak ini? lepas dulu. Iya. Buruan cepetan. Sabar. Nah, kan. Udah, diam. Pelan-pelan ya. Dalam kom. Tuh, sini kalau mau mutah sini mutah. Masa gara-gara asapku kok. Mas, Enggak. anak Marco mutah apaan mas? Aduh. Masa mutah mana coba? Iya nih, Mana? Mana? mutah beling mas. Hah? Mutah beling. Lah, apa? Ini apa ini mas? Mas. Tuh, tuh mas tuh. Apa ya? Masih ada enggak ini? Ih, Coba masih tersisa enggak? Kom. Apa sih? Ngapain? Ini Nah, lagi main sama ini istri. gimana sama istri? Tadi Iya. Iya, bayinya maaf yang gitu aja marah. marah kan. Kan Malcolm enggak ini. Enggak sengaja. Itu gara-gara si gondrong itu. Lah, kok gara-gara gondrong? Iya mas, tadi kan ada ini mas yang jualan es itu loh mas. Tololet, tololet, tolo. Itu mas itu, sama si gondrong tuh. Itu, buruan diajak itu beli itu tuh. Nah itu ngejar saya sama. Tahu enggak Mariam tuh sedih nangis-nangis ke sini kok. Iya mas, saya sampai rumah aja dikemplang sama si Mariam. Takut hilang katanya. Tadi tuh kejadiannya gimana sih kalian sama kamu sama Mbah Gondrong tuh lagi ngapain? Di Lagi mana? nih, Lagi di mana? Lagi ngapain? Markom sama Gondrong itu lagi di atas jembatan mas. Oh, Nah, rumahnya Gondrong kan di bawah jembatan. iya. Nah, Mariam nggak tahu saya di atas. Oh, Nah, terus lewat mas di pinggir jalan, tololet itu tadi mas. oh. Terus saya di ini sama Gondrong. Buruan itu aja anak kamu itu beli itu yuk. Kita ini yuk, kita kejar yuk gitu. Terus saya masuk ke dalam, nah Mariam nggak ada. Tapi kok Anaknya ada. di sini anak saya udah saya bawa. Oh. Saya ngejar itu mas yang jualan tololet itu mas. Giliran udah ketemu sama yang jualan. Pak, mau beli dong. Bapaknya cuma gini-gini doang. Siapa yang manggil? Itu manusia kok. Iya. Dia nggak lihat kamu. Emang nggak bisa ngeliat mas? Nggak bisa. Aduh percuma dong mas ya. Iya. Itu tahu nggak mas kenapa itu bisa berhenti? Nggak tahu. Kamu tahu nggak? Iya ini mau ngasih tahu. Rodanya itu dipegang sama si gondrong. Gondrong. Iya biar itu nggak jalan. Itu malah Bapaknya tuh cuman tolek. yang ada tuh malah takut kok. Saya bilang, Pak, ini Markom di sini kok nggak ngeliat gimana sih bapak? Pak beli dong. Bapaknya malah ngebut mas. Iya, itu takut sama yang kejadian Iya. itu. Nah pulang kan mas, Hmm. langsung Markom ke bawah jembatan itu. Mariam itu di depan rumahnya gondrong itu udah gitu. Salah saya apa ya? Udah pukul saya pakai sapu mas, kemplang itu. Tuh, kenapa sih salah saya apa? Orang ngomong anak kok dikemplang. Ngomong. Kalau apa-apa tuh ngomong, ditinggal ke belakang bentar udah hilang. Hilang emangnya diculik saya nggak Ya mikirnya diculik kok. Iya. Makanya. Terus sebagai gantinya kemana-mana saya harus ngikutin dia mas. Nanti takut diculik lagi sama saya. Emang saya penculik apa? Ya ini ngikutin nih kemana-mana ngikutin. Ini tadi kesini tuh mau ini mas, mau apa? Ngadu sama masnya. Nah, katanya, nih mas nih pelakunya nih gebukin aja gitu. Ya enggak lah. Enggak, saya bukan seperti itu. Enggak, Lagian juga bapaknya sendiri kok dan niatnya ngomong tapi ternyata nggak bilang gitu doang sih. Jadi salah paham. Lu batuk-batuk. Kenapa sih?
Aduh. Oh, kena asap rokok kali. Iya mas, asapnya itu dijauhin tuh. Sekali. Aduh, batuk-batuk sih. Saya kom. Ini tak, kamu tak suruh bantuin itu anakmu. Kenapa itu baru tak? Iya, gimana mau bantuin Ya, orang tak dikit. lepas dulu. Iya. Buruan cepetan. Sabar. Kon. Udah, pelan-pelan. Kalian kom. Kom. Tuh, sini kalau mau muntah sini muntah. Masuk gara-gara asapku, kok. Mas, Enggak. ya anak Marco muntah apaan mas? Aduh. Masa mutah mana coba? Iya nih, Mana? muntah beling mas. Hah? Muntah beling. Lah, apa? Ini apa ini mas? Mas. Tuh, mas tuh. Apa ya? Masih ada enggak ini? Ih, Coba masih tersisa enggak? Udah nggak ada mas. tiara ya Mas. Ini mutiara, Kom. Mutiara. Tiara ya. Ini kayak berlian sih. Mahal Lah. Kom. Wah, ini mahal ini kalau buat manusia ini. Ini tapi bahaya nggak itu di mulut anak Markom itu tadi? Ya alhamdulillah kalau misal bisa keluar mah. Aduh. Kamu tuh sama aja kasar. Ya. Itu tadi kamu kasih makan apa kok muntah-muntah kayak gitu? Kalau ini sih bukan dikasih makan. Ini kayaknya memang keluar dari dalam anakmu, Kom. Ini sebuah keberkahan ini keluar kayak gini. Iya Kom. Tapi beneran nggak dimakan kates tadi pepaya? Apaan sih? Ini kirain biji pepaya Bukan mas. kayak gini kalau pepaya tuh. Iya ya kok mengkilat gini Ya mas. iya kan. Keren ya. Ini dijual mahal, Kom. Wah, Tuh Kom. Tapi janganlah ini. Jangan, Mas. Ini kenang-kenangan dari anakmu. terus ini Markom Disimpan aja, disimpan. simpan mas. Dijaga baik-baik ya. Iya. Oh iya. Jangan dijual. Ada Mau berapapun harganya jangan dijual. 1, Berapa? 2, 2, 3, 4. 3. Banyak Berapa? Banyak Wah mas. itu Iya. berapa? Nih, Miliarder kamu Mas. mau lihat nih tuh. Tuh, anakmu tuh keluarin kayak gitu tuh. Tuh kan. Tapi bukan karena asap kan tadi? Bukan. Bukan sih Ya, kayaknya. emang mau keluarin itu tuh. Aduh bubuk lagi mas. Ya udah ini tak Biarin. bawa pulang aja mas ya. Oh ya, kalian pulang aja semuanya ya. Oh iya udah. Mas Oh. ikat lagi mas. Sekali lagi. Coba. Apa dulu? Sabar, Kom, aku. Gak pincang ya. Itu kakinya. Kenapa mas? Ini kesleo. Udah banyak nanya. Kaki kok bisa kayak gitu? Sleo. Udah. Udah, kamu tak bantu ya. Iya mas.